Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, husu governu atu hasai ho dignu komunidade ne'ebé afetadu husi konstrusaun altár santu iha Tasitolu. Arsebispu Metropolita Dili hato'o apelu ne'e relasiona ho desizaun governu atu hasai komunidade iha Tasitolu ne'ebé afetadu husi konstrusaun altár santu ne'ebé daudaun ne'e iha prosesu hodi prepara simu vizita Papa Francisco iha fulan Setembru ne'ebé sei hala'o misa iha fatin refere. Dom Virgílio mós husu governu atu fó tempu ba komunidade sira hodi buka fatin seluk nune'e bele prepara an antes governu hasai husi Tasitolu. Iha ne'e, iha Exelénsia nia sorin, ami mós hakarak atu dehan tanba hodi kalan mós mai ekipa boot, grupu boot ida husi Tasitolu. Mai husi ekipa boot ida husi Tasitolu, mai hasoru ha'u, hodi hala'o aprezenta, sira-nia lamenta, sira komesa dehan, buat governu nia husu ba sira tenke sai iha semana rua nia laran. Terus, entaun buat hirak-ne'e hotu, ne'ebé ha'u partilla ho señór ministru, ha'u hatene mós kona-ba sira-nia halerik ida-ne'e. Sira halerik kona-ba saida? Primeiru sira dehan, nu'udar sidadaun, nu'udar timoroan, ami hotu hakru'uk, ami hotu hatene katak ida-ne'e rai Estadu ninian, ami prontu atu bele koopera, atu bele halo tuir, hodi la'o tuir buat ne'ebé Estadu nia orientasaun. Maibé ami husu de'it atu tempu, fó tempu mai ami. Tanba agora daudaun fó mai ami semana rua, badak loos mai ami, tanba sá, primeiru, ita rai tempu udan. Segundu, agora iha semana rua ne'e nia laran, ho ami-nia be vensimentus, ami-nia uitoan ne'e, ami susar atu bele hetan kedas osan buat hotu atu bele sai husi ami-nia fatin, atu bá halo fali uma, buat hirak-ne'e hotu. I terseiru, hanesan mós ami-nia oan sira ba eskola. Agora ami tenke muda sai ne'e afeta ba ami-nia eskola, buat hirak-ne'e hotu. Entaun buat hirak-ne'e hotu sira-nia halerik, ha'u nu'udar bispu, ha'u rona, ha'u akompaña sira-nia situasaun, dehan ha'u la iha, labele dehan ha'u la fó desizaun, tanba ha'u la'ós na'in ba desizaun. Maibé, rona, ha'u sei transmite mensajen ida-ne'e ba ita-nia na'i-ulun sira, atu sira mós bele tetu didi'ak, liuliu hodi ita-nia povu sira-nia halerik, liuliu momentu hirak-ne'e hotu, ne'ebé ita hotu tuir hela ida-ne'e. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Administrasaun Estatál, Tomás Cabral, hateten, governu sei identifika família ne'ebé afetadu husi konstrusaun altár santu, hodi muda sira ba fatin seluk. Sei identifika ho posibilidade tanba fatin atu halo espasu. Mas ohin amu bispu kan dehan tiha ona. Ita tenke identifika, tenke haree posibilidade para atu halo mobilizasaun tanba sei to'o Setembru. Se sira dehan katak ne'e semana rua ita tenke fó, tanba ohin sira mós iha razaun seluk. Razaun seluk ita tenke tetu. Maibé kondisoens ita iha ne'ebá, ita tenke haree kondisoens ne'e para atu hadi'a. Ne'ebé ohin jornalista sira ko'alia ne'e, ita tenke haree mós iha Tasitolu kondisoens ne'e. Se husi ita palku mak hateke tun ba uma andár ida iha ne'ebá, ida-ne'e mak ita sei identifika família hira, oinsá mak ita bele ajuda tau sira ba fatin seluk. Sira mós konkorda ida-ne'e. Iha loron 17 fulan ne'e, governu hamutuk ho Igreja Katólika lansa ona fatuk dahuluk ba konstrusaun altár santu iha Tasitolu, Dili, no Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana identifika ona uma-kain 40 resin mak afetadu. Adriano Verdial, Dilma Suzeti, GMN.